the categories of people who will be exempted from this. Are yo direlang tšhaba molemo wa kgolo yo o tshwereng phage ka mangana a kgolo are ka tiro ya gago ya bakgabane rra dipolotiki Tautona a botlhano ya moragorago are yo maikarabelo ka paakanyo ya bokamoso jwa setšhaba sa Aforika Borwa o tiisana ga molalatadi ya Aforika Borwa ya go a kgola are Aforika Borwa e kgoreletsegile thata kana itemogetse ke tsaetsego e kgolo fela ka ketapele ya gago le fa ikonomi eme le fa re latlhegetswe ke letseno maano a gago a matlhajana maano a gago a bolokile tshelo ka bontsi yo o tshuleng setlhabelo se dikala gago ya Aforika Borwa ya legomotsa a re melawana taolo e setswe morago o leka o dira tsotlhe tse di mo matleng a gago go thibela dintsho tse di ka diragalang a re Tautona re lebogela bopelotelele le bopelokgale jwa gago jo bo makatsang ba re o letla jang pulo ya dikolo ka ba e bapisa le pulo ya maswa ba re o letla jang pulo ya bojalwa ka ba e bapisa le go bulela leroborobo ba re ga go fokotsege go a oketsega bula matlho le fa o le radikgwebo naganela tšhaba se a fela a re tswelela o tswelele melelwane ya rona ka e boloka tšhaba ke botlhoko ka kolo di butswe ya kopane le mmamotsekgale buisaneng le tshwareng kopano ka kgang e masisisisi kana batho ba bana batho ba bokamoso jwa rona ba lla ka ditiro ba re o lekile ka panto ga ise ba fitlhelele ya ko sekegele tšhabatsebe le teng ka gongwe ke pagamisa thaba a re Tautona le ka o botsa morafi o ikutlwa jang le ka utlwa maikutlo a merafi hatolosa letsogo se ka wa ikgogela morago re tshepile wena fokola bofelo ke la gago fokola gago le agelwa masako fokola gago ke la kgosi ga re a futhumala rotlhe a re ke eletsa go leboga ka seatla ka o tlhalogantse seabe se se maswe se bolwetse jono bo tlanang le sona mo boitekanelong le tshiamelo ya maAforika fela re kopa o gakamatse thata letsogo le Tautona kana ke a itse re eme nokeng le fa re le bagane le mmaba yo o tshosang jaana kana ga nka bo o le legatlapang ka bo o sile era kana o tshwara dikopano di na le mooko le ditonakgolo go emisa go anama ga mogare borra dipolotiki re ikuela tirisano mmogo re emise go gogagogana re tshwaraganeng le Tautona Ramaphosa kana popagano ke yona tswelopele